Kei Kham Min Sui Lun hi. Tuni Zomi TV pan kong khahkhiat ding uh pen a 66 veina Zomi Nam Ni pen Zomite khuapi ahi Tulsa khuapi ah nasa takin kibawl a, tua munah zinmangpi ahi Reverend Pau Khan Khai in Zomite ki-it nading, kipumkhat nading cih thute nasa takin hanthotna hong nei hi. Kum dangte tawh kibang loin ah tukumin Zomi Nam Ni pen nasa takin kibawl a, sia, upa, khuanu khuapa, lia le tang, u le nau, nu le pa cihte zong nakpi takin hong muak uh hi. Kum dangte sangin a nasa zaw kibawl hi. Kei NL Sang hi, ZBCM Tulsa biakinnpi ah Zomi Nam Ni nopci takin ah kibawl thei hi cih Zomi TV pan hong zasak nuam ing. Zo ngeina lahna ahi zong, Zo lamna ahi zong, fashion show ahi zongin ah Zomi a it, Zomi hing a kici, a hangtanpih teng, Zomi hing a kici teng Tulsa ah hizah in ah om thei zahzah in ah muak hi hang.